Ob yawg no khoom kawg na, tsis muaj dab tsi ua tuaj tshom ntses qav na. Saib saib puas txhom laib li cas na. Yawg no txhom li txhom xwb na. Laib ib tug na. Laib ob peb tug nyob lub thaum no na, nti cuag tsi no na. Tsoom kwv tij phooj ywg saib na, yawg tab tom txhom kawg. Laib ib tug thiab na. Tsis yog ntses qav na, ntses tshwb no na. Naj nim nplag nplag li, naj koj xuas dej xev os. Ntses qav no na, ob yawg tab tom txhom li txhom xwb na. Dej los loj dhau, ob yawg daus tag nrho dej twb rov qab puv na, tau ob yawg txhom sib laib kiag. Yawg laib tus ntses qav los na. Ntses qav tab tsis loj na, me me na. Ntses qav na. Laib ib tug thiab, laib ntau kawg na. Hauv lub kaus kav na, nti cuag tsi no tuaj na. Yuav luag laib ib ntig thiab na. Yog daus meem tag tag lawm. Sov siab kawg no na ob yawg no. Yog laib ob tug na. Yog laib ntxuag cawv no na ob yawg no. Koj sab ntsug, koj sab ntsug no tso sab ntsug. Siab lawm, nrog peb noj na, daj rhuv xwb. Qab kawg na. Noj lawm, nrog peb noj. Qab kawg. Noj nyiam. Qab tas tas. Ob yawg na, ob yawg txhom na. Ob yawg noj tsis tham lus li, qab dhau. Qais. Qab tas tas. No na, tshuav ob peb tug nyob no na. Cov no peb hu ntses tshwb no na. Saib nej hu li cas na. Nej hu txawv thiab no ces sau ntawv tuaj qhia peb na. Muab ib tug ci rau na. Nyias ci nyias xwb na. Siav na, mus noj. No na, leej twg pom ces nrog peb noj ntses ua ke na, qab kawg na, peb peb leeg diam na. Peb leeg, niaj hnub mus muab ntses noj si no na. Tshav ntuj kub luaj thiab, thaum no no dhau, thaum kub kub dhau. Noj. Qab kawg. Ib tas tas. Qab kawg. Nyias ci nyias noj na, ib leeg ci ib tug na. Qais na. Qais. Qab kawg tsoom phooj ywg. Tus noj tag ces rov qab ci dua na. Qab kawg. Tag, qab kawg. Hav los kuj luaj thiab. Yog noj keeb tshaj yog no. Ib yawg thiab kuv noj nrawm tshaj. Tos nco twb tag. Puas qab thiab? Qab mas. Yog tias qab kawg tos yog tsis ua lus kiag. Pem no ces twb rov qab mus muab ib tug ci dua na. Yog noj nrawm tshaj lawm. Tab tom chob chob na yog. Yog noj tag, noj tag mus nrhiav nab no na yog no. Nrhiav nab tua, puas muaj nab coj ci noj no na. Noj tau tiag tiag, noj tag nrho twb mus nrhiav na. Tsis muaj tsis ua na. Mus pem no, deb tsawv puag pem na. Ob yawg no ces tub nkeeg na, noj tag ces pw no na. Tshav kub kawg no no tab tom zoo pw tsaug zog kawg. Tus tsis ua dab tsi ces tuaj nrog peb ua si. Yawg mus nrhiav noj ces twb mus puag pem no na. Nyob tos yawg nrhiav noj, nrhiav los puas laib cas no na. Mus pem cov liaj no na. Nquag kawg na, tos tau noj na. Tus nquag nquag kawg, tus nkees nkees kawg no na. Sib ntsib dua ib tsoom kwv tij phooj ywg lwm zaus na. Zaum no peb coj nej tuaj li no na. Pem no, sib ntsib dua na.